Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Ruck up. You're headed to the war zone. I'm hit. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. We've got 10 squads active in the field. Resurgence. Stay alive. So. You're in the top 10. Keep knocking them down. Enemy UAV overhead. Inserting armor. Got some loot here. Identity confirmed. Enemy advanced UAV overhead. Lucky, lucky. Got some loot here. Friendly loadout drops on the way. Loadout drop headed your way. I'm good. Great, Marvin. Changing mags. Squad mates are in the safe zone. Gas is closing in. That's our five. Hostile shooting. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Changing mags. Yes, ke marki. Okay. Changing mag. Contact! Nice, nice. Squad's in the safe zone. Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them. Easy. Your squad mate is redeploying. Well done. Okay. Changing mags. Eyes on enemy. Where am I getting shot from? I can't hear. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. You're getting another chance. Weapons free. Resurgence window is ending. Watch your six. Oh fuck, this isn't. Dude, you fucked me. Oh my goodness. Feel safe to res. Still have squad mates outside the safe zone. Or not. UAV is online. Again, yep, I'm safe. Hostile shooter. Come on, Purple, come get me. Inserting armor. Bro, I can't hear shit. Loading fresh mag. Back, back. What the? Oh. Standing. Please stone your mindset. Shake it off and keep pushing. Be advised, you're active. This is for keeps. Jeez, boys. Supply crates have been restocked. Load up. Kuh se inge, Random. No. Go daddy, man. Okay, eltahl. Ma random toko. Use fin control. Oh, sorry. Nga pa step sa, copy no man. Eltahl pa uniko, yeah. Weh. Four remaining. Five squads still operational in the AO. That's a snipe ngo chuchu. That's pistol down. El pa sniper. Hostile, disregard. Bong. Lwen ta ke party. I'm good. Mwet ekahsr. Tari pang. Yeah. Kom nga oruh ngan leave ta, tari, okay. Tari pang. Okay, okay. Woi, kom ac like, puhlakihn ma se inge. Sure. Ma se weluhltahl inge. Tuhkuh nga spectate inge. Ac se fiyac inge. Muhkuh pa ke inge, ke inge. Gas is moving. You're in the top three. Don't let up now. TACOM, Nocturne requesting napalm strike. Stay alert. Wait. Ngan pruhe. Come here. Kahsruh liye kuh kai. Kahsruh. Last one standing. Oh, my Lord. Rock. El muhkwena pa ke acn srihsrihk se ingacn. Watch ke acn srihsrihk se ingacn. Ai, leng. Nga mwet ke lal kawang ingacn, watch ke ingacn. Ana ke acn srihsrihk uh ke corner se ingacn. Nga ke nine ko fan ingacn. Yes. Kai ko. Ma. They're on me. Kept pushing. Brother, what's that? Random ke. Kwewa. Searching. Searching. Check nga lohng ke ma. Hey, bye. Ready. Looking. Yeah. Right. 13. Looking. Looking. Saman kadu. I searching. Connecting. Looking. Use this time for some target practice. The real thing's coming soon. Ma ohiyac, sahp nga ni nga totolah. Ullac ke sahp nga. Sahp ni kuht totolah ke sahp kuht. Kuht ingacn. Ma liyacng. Wait. Wala smoke se pa uniyac, gas se. Inserting armor. Inserting armor. Squad mates back on station. Good work. Kuht alpiyac. Hostile UAV in the area. Hey, kuht lotile. Got some loot here. Loti, loti. Ai, ma tuh pa ya. Met pa ten roof nge. Ten roof. Ao. Spotter. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Ai, leng. Yes. Overhead. Hey. Fuck you, bitch. Ai, that one does. Wait. Wait. Run long. Eh? Run long. Losing ground. Oi, Mike, luhk uh. Mike luhk uh. Mike, yeah, okay. Tilac ke nga off ke piang, Mike, ma le. Fuhkah ingena? Ma ingena. Ole. He won that, nga tiac kuh in etuh lah won. Won na. Ngan party na mukeni. Ipa vlog kuht. Ya, ma sa nuh Ini kahs ke ma se. Ime. Party. Sika tu. Tolu ke. Kuht ma sap ma na party ma. weapons and gear. We're holding for deployment. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Prep time's over. Now you deploy to the war zone. Ke mic luhk wona, ka wowon. Won this. Resurgence. Tiac kuh in tuhlac wowon. Survive. Eis kalu ko yeleng. Fuck you, bitch. Enemy UAV is online. Fuck you. Shut up, bitch. Get hunting. Enemy dropping into the AO. Returning you to the front. IBM, they need that. Otile. Picture pale. Kami. Strong, strong. Usher ka. Got 10 squads active in the field. Ala, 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 fin is. Pantay, control, yellow. Enemy soldiers incoming. Hostile shooter. Ay, kala. Inserting armor. Hola. Soenna, tekala. Eyes on. Setting waypoint. One, one, one. Tuya, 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 apa? Wai pa. Pero no vienen, güey, no vienen, no vienen, son culos. Te vuelvo a traer una panera que te me estás viendo. Kiko ma, kiko ma, sipla lang. Culón. Chinga tu madre. You have reinforcements inbound. Loadout drop headed your way. Puta madre, güey, todos me agarran con una placa, no. Dale, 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 dale. Fuck you. Allah, fuck you. Remaining. Not bad. Hit 'em hard that time. Dust yourself off, regroup, and get back out there. Wanna, wanna. We're headed to the war zone. Get geared up and stand by. I promise. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Devin Mepka, Micah, Wona. Davidson. All stations, this is Shadow 01. Deployment to the war zone has been authorized. Plus three, I'm coming. Plus three, kal. Tati wasralla ilan emet. Ya, teni, teni. Ma se tati na industry ingacn. Tiac ma, acna sie, acna mtele, na koyan. Dustin, Dustin. I'm coming for you, industry. Oh, yeah. Let's go, this guy. Easy money. Yes! Arap! Oh, going. No man. Eyes on enemy. Nine left. Keep the pressure on. We've got 10 squads active in the field. Squad mate is redeploying. One nil tala, one nil tala, industry, industry. Enemy advanced UAV is active. Yes. Hostile shooter. Oh, shit. Last one standing. Still alive, still alive. Your squad mate's back on station. Good work. The mat. You have reinforcements inbound. Mala wolacna pie. 270. Your squad mate's back on station. Good work. Sendis kuht an, talan sendis kuht. Eyes on enemy. Squad mates are in the safe zone. Gas is moving. Ah, come on, bitch. Kiri na. Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Get hunting. Low foot right there. Hostile UAV in the area. Elpie, el na industry. Nga liye like crazy, bye. Help me. Eso lang kia, ya tang alien na sweetie. Car key. Iya. Engine on that one. Latin ngan. Sorry, brother, se ta awul mutulla. Yes. Hey, yeah. Contract failed. You'll have to be faster than that, soldier. Oh. Lan mo lutla. Mwet se ma lucng ingacn. Stay alive, stay alive. Hey, left foot, na ngo kame. You have reinforcements inbound. Incoming napalm. Yan. Ukwe yara. Ah! Fucking shit! Yeah. Amma. Hey, Yuri. Enemy UAV overhead. Well done. Enemy UAV is online. Hostile UAV in the area. Your squad's in the safe zone. That's our field upgrade. Got gas moving in. Ye pa tilac ingacn, tiac pa ke pie an ingacn, tiac pa ke pie an ingacn. Eh, la pie kuh me. El me, they need a boy. I'm telling you, bro. Enemy dropping into the AO. Don't make me shit on that. Ay, kallo. Took a round. Hey, good close, Jen. UAV is online. Yes, kai kalle pullengan jasim sulaka. Fire sale active. Kime. Prices have been reduced. Clear another target during contract timeline. Hostile UAV in the area. TACOM, LBBR online. OT le, OT an, OT an. About to end. Make it count. Chochom YB le, oni pasma. Ay, wipe. Now, kom YB down. Sir. Oni pasma, chochol YB down. You've got a loadout drop inbound. Safe zone. Gas is closing in. Enemy UAV overhead. Amo galwai. Dal, dal, dal. Yeah, but why there? Nga pa tu, nga ma ta pa tu kali live, huh? Eta liye kom ingena Steven, ten le, nga ten di he nga. Kal pa ke stream, huh? Ingacn fahsr nuh met uh. Ac pa tuhkuh inge, yac ma kuht tuhfahlah tuh na. Nga pa, nga pa, nga pa, nga pa, pa mwe ungo le. Na pala ko na nge kahs tota. Yeah. Hey, Vloggy, Vloggy. Push, push. Hey! Off. Anju kumdal, anju kumdal. Kiwa chana in. Hey, that go pena, that go pena. Tano, tano, tano. Disregard. Ni one shot. Easy. I'm like crazy. Where's the death? Five squads still operational in the area. Move to the safe zone. Josh room. Come on, come on, come on. All bounty targets are KIA. Well done. Oh, weapon again. Eyes on enemy. Ay, ito. Yes. Ay, last year. Stone, stone, stone. Just stupid ass down, boy. Enemy UAV overhead. Hey, break, break. Arky bangan. Advise you to load up now. We got here. Right. Go, go. Hey, Fred, Fred, come on, bro. One, one, one. Wait, wala. Latu kumnai. Latu, latu kumnai. Oh my God. Again, man. Smoke. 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 Inam. Yeah, man. Inam. I'm running from. Yeah. Dalam. Oh, kini na malay na, okay. Love on sniper, yeah. Damn, yeah. Not this time. Down, down. Off the PC. Ufa. Oh. They almost had me. Okini nam, yeah. Ala push, push. Oh, come on, damn. Come on. Oh. Easy there, Paul. One left, motherfucker. They're gonna win. 1v1. Yeah. 2v1. Two. No, the law. You thought my girl. Yeah. Oh, do you see the shot? That sounds like a report for me. Guarantee. Here. 7:18. Tuktuk kal kosrolah. Karki. Connecting. Single. headed to the war zone. Get geared up and stand by. Enemy soldier incoming. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. Resurgence. Survive to redeploy. Oh, that aim is ass. Who's that sniper? Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Shit. Hostile UAV in the area. Marking the rest of them. Mark remaining operators from that squad. Hunt them down. Inserting armor. Nice photo. Only 10 left. 10 squads active in the field. Enemy dropping into the AO. You're still up there, you bitch ass? I need this. Nice. Okay, I'm gonna snipe this hoe. Enemy UAV is online. Squad mates back on station. Yes! Yes, plus luo pa ma tolu. What's up, bro? I'ma come back. Em saputi. Em saputi. What's your name? You have reinforcements inbound. Hey, hold on. Post na lao. Ala, kuloh loadout ke. So. Atu, atu, atu. Friendly loadout drops on the way. Yeah, yeah, look, yeah. We lost track of the bounty target. Contract failed. Atu na lengki bunker. Moi kahsing. Ni holan ki eh. Semtex front. Setting waypoint. Yeah. Enemy UAV overhead. Yo, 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 yo. Nga na tengo. Na tolu, ahkosr, wi nohfohn. Luo nohfohn pa ingacn. Fuck you. Hey, stay alive, stay alive, brothers and sisters. Who's left? You're in the top five. Bring home the win. Five squads. All right. Oh. Oh, ma luo, tiacna mas pa. No, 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 last waiting room, the line. Aolla srihke na 4.00 fuhkah, 0.60. Oasr pacna ma eklac tense ke target ingacn ma sulpac olan pac ke na chest se pac ke. Yac puhs se ma eltahl post ke YouTube ingacn. Kuh liye dead zone se na the sensitivity pa yac olo. Lal sie na, lal sie na, tuh dead zone se pa eltahl. Inge Terminator. Tari ma kuht na liki sik na. Ac PP se ingacn sa na upac ke town yac players uh. PP. Pa ma inge. Ac se ingacn. FFAR. AR se, FFAR el wolac. Orekmakihn se kuhlahs ingacn FFAR se wolacna PP H. PP 919 or something. El, warm up. Warm up lac ke liki sik inge. Na pwacye kahs liki sik. Inge ma ekahsr nga uni kais sie na eltahl luo ni AR, fuhkah fokoko ingena, kilo, srackna kilo se. AMAX el wona. Craig el wona. Lateral push, push no pac ke town. SMG. Ma luo ingacn pa wo ingena combat se ingacn na wi. Ma. Jackal. Use this time for some target practice. The real thing's coming soon. Yeah. Arm, arm, arm. Sorry. Inserting armor. Ready for launch. Hey, fuck you. Wala. Changing mags. Sniper. Run shotgun. They found 140 kom tala. Wait, sinaw ni ya 140 ya suk lok la. Ha! It sucks. This fucking nigger on the roof. I bet he's black. Alright, what am I? Hey, you're dead. How the fuck you pistol two shot? Two shot on a pistol is too crazy. No, I'm reporting. Report, report. It's no need to report you. Alright, alright. Ang full lom. Ay, sniper ingacn. Yeah. Na lang na, man. Yeah. Yeah, en man, yeah. Yeah, yeah. Enemy deployed an advanced UAV. You've got time for another bounty. Get it done. Down to 10. Bye bye, yeah. Win this thing. Oh, fire, okay, where's Sensen? Hostile UAV in the area. Okay, okay, okay. Fire. Pa inge, fire se pa inge, mwe Sensen. Go ahead. Advance pop. Okay, fine. Advance se pa pop, man, tuh wo ni me pan. You've got a loadout drop inbound. Hey. Afla. Sniper se pa, afla. Wait, yeah. Me, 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 me. Nga muh afla kom kahs me. Kilo se nga tuhsruhk inge. En yale mi ke. Enemy UAV overhead. Loadout drop headed your way. Right, se pa wrong. Enemy UAV is online. What? Négatif. Pas d'objet. Hey, that one fight. Party an. Ay, ano. Hands-on. Oh, bye. Adler reporting in. So, it's all. Let's get it done. No loose ends. Time to put theory into practice. Who's the target? Al, fahk inge na acn kuht ac highway an. Stronghold. Oh. Stronghold. Ma. Hey, met fahk ma fahk, muhkwena sie na mahtuh. Stronghold. No, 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 no. Tik, ay, ay, ay. Yok nuh we, yok nuh we. Yok nuh we, Lionel Black. Taiyel pa. Black, Black, Lionel Black. Come on, Clever. One, that one. I have a stronghold. Angan na pa ika, ika. Ya, na we. Tokal June. That's who we want. Tilda. Right, when, what you job? Inge nga na fahk ah. Ara nga muh kuht in tau na pa mihsenge. Akela kayami. Kom ye, in fact. Ah, fuck. Hey. Na kom na friend. Ko sa thinking na bad. Ah, mi na fis kom de de wo. Talk, talk. Lord out, Lord out. Ah, my. Coming, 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 coming. Thank you, man. Webi. Lukun pac pa ingacn na pwacye ke. Hand cannons up. Nimet lang, in the game. Squad is outside the safe zone. Wag, wag, yeah. No, I just keep singing. Enemy advanced UAV is active. Hey, fuck you, bitch. Zombie boys. There you go. And the fire. Sir, only boss. Junkie boy. Yes, so well, oh yeah. Fuck, fuck, fuck. Hey, wait pa, wait pa, wait pa. Hey, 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 fuck you, man. We've got 10 squads active in the field. Ready for action. Returning you to the front. Earn this. Your squad mate is redeploying. You have reinforcements inbound. Friendly loadout drops on the way. Esolangke in tangal na nga. Vanilla, vanilla. Ay, hey, stay alive, stay alive. Ready for action. Never move me. Hey, man, no. Your squad mate's back on station. Good work. Ay, kom sa na ke mani. Your squad mate is redeploying. Kata se ta. Mani se lom ngacn. Kata. Una loadout an. Talan pa ingacn. Ye pa ingacn. Yes. Full, full. Ngan pa nga ma kuntan ya, no, ke ya. Survive until your squad Nga patat le, nga kaptulik ni ya. Enemy UAV overhead. Your squad mate's back on station. Good work. Ala, kom muhta ma se inge. Ma se inge, just here, na Mister Cartoon. Hostile UAV in the area. Na kom som just for inbound. Nga som na Harbor, ang guest la room se. Hey. Hey. Lal salam kita ba. Hey, try for gas here. My gas, you got it now. Hey, loadout box se bang se. In value, I guess, the room se. Yes. Ali at sense UAV. I guess the room se. Ki se pa an work liki in se nga sui na sui. Na ma se pa an, we, thank you for ke loadout se lom. Hey, dropping. Okay. Tense se pa se tense, me tense, me se pa ngan tense. Hasta plate, lensa talon na ba. Me se pa ngan tense. Hostile shooter. Advance. Buy station prices are adjusted. Destination marked. Enemy UAV is online. Enemy UAV. Back there, back there, go. Green, green, green. Setting rally point. Wait! Tuhlac, tuhlac. Akainge, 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 ukal, ukal. Get ready. Search and conduct map flow. Oh, fuck! Yes, yeah. Hey, pa ingacn, pa ingacn, pa leo ingacn. Winla, winla, pa ingacn. Ma luo, ma luo. Hey, dan, dun soko. UAV is online. Hostile shooter, F4 minus Wala ko. Ay, ay lang. All on you. Stay alive so your squad can redeploy. Kakpac. Tuhpan yang ai fo, pa, ka kom ke. Engat ke wi kom pel misac, engat ke. Hostile UAV in the area. Enemy UAV overhead. Supply crates have been restocked. Load up. Your squad mate is redeployed. Well done. You have reinforcements inbound. Not this time. Enemy UAV is online. Move to the safe zone. Gas is closing in. Reinforcing armor. Hostile UAV in the area. Marking field upgrade. Nice pull, that one, buddy. Only pass for the DAPA. Reloading. You've made it to the top five. Five squads still operational in the AO. Eyes on enemy. Never mind. No, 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 no. Nice to meet you. Yes, sorry, sorry, sorry. Gas is moving. Wait, what? We lost that one, but we'll get a W next time. You're in the top three. Crack bear. There. Changing mags. It was connected. Enemy dropping into the AO. Check weapons and gear. We're holding for deployment. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Nga na kini wailing kata. Anna mutu, anna na kini wailing kata. Survive and your team can redeploy. I guarantee black bear laying dog. Bus only look like they're dying. Not the guy. You go hit my guy. Reinforcing armor. That's what I did. Wait, oh. Okay, which room was free? Ma luhng ngan. Ma luhng, ma luhng. What do you mean, ma luhng, ma luhng? Ang gain na ye. Ang na. Met up Easter se inge. Ye met pa lang. Enemy UAV is online. I don't even like this nigga be having their mics on. Turn the motherfuckers off. Turn your mic off, Pedro. Tired of hearing you. Running. Catch you, Pedro. Stop running. Don't run. I don't got a shotgun. I can't do shit to you. Come back then. Why would you run up? Why would you run up? What the fuck? That's a shotgun? Oh. Yeah. Get your ass down, bitch. So my shotgun's working, dude. Get ready. So, ang ba sana ay, mas sana ay kaya hindi ka nangan. In down. Yeah, yeah, yeah. Come here, little bitch. You a bitch. Come here then, little bitch. Dumbass. Hey, right. Why you keep running up? Yeah. Tanjiro ba? Oh no, oh no, oh no. Get your ass down, bitch. Oh, Lord. Tagal pa ipitin ngan. Tagal pa ipitin. Reinforcing armor. Squad mate back on station. Good work. Shield upgrade. Oak se pa fohlohk. El fun kiyacl mwet se muhta na lele. Fuck you. Fucking pussy hide over there and keep cheering, like. Fuck you. Fuck your black ass. Yeah, that's a white ass over there. Hey. Malu, malu, malu. Your squad is down. Stay alive to bring 'em back. Your squad mate is redeployed. Well done. Enemy dropping into the AO. Fucking stupid dog. Stupid ass. Reinforcing armor. Oh no, watch out, y'all. Watch out, watch out. Five kills. Switching mag. Daddy, why you say I'll call you. Come on, I don't know how to go. Oh, yeah. Oh, no. Eliminate enemies and secure supply caches to get that target off the ground. Fucking holding it, you fuckers. Contract failed. The squad mate was KIA. Enemy advanced UAV is active. Yes. And look at me. You have reinforcements inbound. More like you in the white. Enemy UAV overhead. Squad's in the safe zone. Gas is inbound. Let me. That's why you make that play. Pa na ten ingacn, eltahl fah na oasr ke lohm in. Liye, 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 oasr ke lohfot. Liye, liye. What? Hostile UAV in the area. Yes, yeah. Precision airstrike ready for tasking. Your squad mate is redeploying. Well done. I'll boost one. Bomb at the location marked on your tac map. Prepare for launch. Requesting close air support. Loading new map. El fun yang patat. The same like a Fire sale active. Huh? Ramen or cereal? Real estate, early in the morning. Your squad mates back on station. Resurgence is about to end. Make it count. Se mwet se youth se la tuh youth le tuh fun boy yo. Mwet se minit se tuh dan kahsruh. Squad is outside the safe zone. Tangala, tangala, nga yayan. Yeah, tangala, tangala, tangala. No longer active. Supply crates are ready. You have reinforcements inbound. Enemy UAV overhead. Good. Contract aborted. Snap to it next time. Huh? Right. You still have squad mates outside the safe zone. Hostile UAV in the area. Only four remain. Finish the job. Alright. Five squads still operational in the AO. Enemy UAV is online. Nga ma ke kunyang king. What? From where, come on. Oh, mama, carpe. Party of walking. Nga ke game, nga wipe, nga ke game. Nga ke game. Ma mweyen sap na se ma pa piac inge, Jim. Party el fohlohk, script la fohlohk welah tah. Ke lain alarti el srolah. El srolah. Ma talah sulpac fohlohk. Kal pasi. Nga ma wacngihn mwet welah ke All stations, green light. We're deploying to the war zone. Kaba fo. Basketball. Impong. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Jojo. Use this time for some time. Plan el replay game na pacl ah. Then follow single kum tele. Okay. Okay. El replay game na pacl ah. Okay, okay, okay. Prep time's over. Now you deploy to the Well, good, good. Walyang. Walyang, Enemy soldier incoming. Lengka Victor Senti me ke ka scope se ke. Lale konwacack lah ma sot tangalal ingacn. Resurgence. Survive and you Mwe tayo pa strong, okay? Tata. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Fly. Yes, fly. Fly, yeah. Nge ma met muhta liki, meac kom sifacna muhta fahk, pa na sahsahk na kom ingacn. Kom liye na kuht alu lac, kom nge kom sahsahk na piacng ah, kain ke pacl na piacng ah lom ah pa. Met sifacna fahk, sahp wi kuht na fahk. Kuh bounty se pa ukwe leto. Nge kuhtuh kom sang singucul kom yak. Nge kom na sramsram na kom na misac na kom sramsram na luhkuhn moul uh kom orek. Nge se kom ac yac wet oruh. Kuht in siko mun in yac trust ye inge. Lal misac. Nga misac nga liye na film lah wi na. Oh shit, lang. Damn it. Okay, nga room one. Quick trip. Ni wal. Squad mates back on station. Good work. Enemy UAV is online. You have reinforcements inbound. Kwe na give up siltahl. Allah, Allah. De. Yeah. Fuck you, bitch. Targets evaded. Bounty contract is pulled. Look at the white. Let's get back in it. Returning you to the front. Really good, really good, really good, really good. Really good, son. Fine, fine, fine. Ah, fuck. Nga in kain se na luhk ah. Fuck. Ma kom sifacna fahk. Kom sifacna fahk sie. Ac meac nga aiyuck sruhnguhl, mwet pa wi ma pa nga aiyuck mwet tuhkuh. Ai, yeah. You're in the top 10. I'll take it, I'll take it. Load it, load it. Wait. Ammo. Get that line. Yeah, yeah, yeah. That's right. No, I don't know. Ammo. Ammo pa down here, you know? Pangalan ni. Hello. It's okay. Hey, what do you mean? Yes, wala tayo. Lock mo na oras na iyan. Yes. Switching mags. This one below, okay. Your squad mate is redeploying. Well done. Aka lock ya ma inge yukuk na ke. Yes, fight ya ma. Yakung na sorry ma. Fuck. What the fuck? Hey, fuck you. Let's get back in it. Squad mates back on station. Hello, Jack. Soldier incoming. Enemy UAV is What to do? Hey. I love the guys and stuff. It's just down here. I already again. Returning you to the front. Earn this. Surgery window is ending. Watch your six. What, you done? Why are you so fast? Tack on. LBP out, my mark. Enemy UAV overhead. Lang, yeah. UAV in the area. Enemy advanced UAV overhead. Leave no one behind. Hostiles are resupplying. Zip, zip, zip. Dead. Hey, fuck you. Fire sale's done. Prices are back to normal. Thank you. Never can give up my name. They're in the tunnel. Yeah, we're in the tunnel. That's pretty easy to counter. Yeah, you're right too. Your squad mate is deployed. Well done. There's people below us. Of course there's people below you, man. What the fuck you think? Resurgence has closed. No more second chances. You have reinforcements. I'm gonna watch this side. We're green. Supply crates have been restocked. Load up. Hostile UAV in the area. Enemy dropping into the AO. Esko walan, ye lotum talin room, dunya yem tafila. Ni una fon yo ke tanala. Nga pacsin ke pa sang, sang ayang. Ye, ka ko fangi ko, ye, ye. Asa da, kof kof na. Hey. Hey, wait. Hey. Jem kaulin dala. Gas play. Wait. Attack. Oh. Hey, looking back. What? Wako. Back there. Will! Corner, eh? Only four left. Still in the AO. The enemy took that one, but we'll get 'em back. Enna pa. Yes, yes. Noltu na ne ke nal tau ne. Tauya kill, tauya kill. Okay. Oh, oh, I'm a carry there. Well, I'm a Three squads left in the war zone. Stay alert. Oh. Maybe. Nga ke lanen mwe una kiye ke. Okay. Ne, se ko, se lohng liye kinel Black Bear ke ram. Na ski. Cho. Sruhnga liye inel Black Bear wi fahsr ke u se ko, la sa na ski. Se ko. Random work ko. Oh. Kang pa, mwako. Se. Backpack, kuh ke kor nga ya kang pa, mwako. Anywhere where I live. Okay, take it. You can have it. Eat. If you don't like it, put it in the trash. What? Getting started. It's important. Sorry. Go? Sus? Go find. You want shoe? Okay. Check weapons and gear. We're holding for deployment. All stations, we are green to go. Back out. Stand by for deployment. Come on, guys. Back out. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Resurgence. Survive and your team can redeploy. Enemies are dropping into the area. Napalm strike inbound. Go get your revenge. Oh, shit, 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 shit. Ooh. Scream! You're the last one standing, soldier. Survive until your squad can redeploy. Your squad mate is redeployed. Well done. Hey, stay alive, stay alive. Nga onwelah kwewa wi se. Wait, go quick, guys. Along sile ai, along sile ai. Back lom an oruh kuht tirik ma kuht ai kina. Wait, labo, wait, wait, wait. Ai ke wang singan. Hey, look good. Let me break my thing. Yeah. Fuck you. Fuck you too, bitch. Of course. Yeah. Yeah, ni se na fuck you. Ena ma sile ta isweyang ta kin tuwa sa we. Clock, clock na right. Hello, Dion. Hello, Dion. Money, money. Ise pa na siskyak nge taran, patakang, patakang. Island. Ile manyan, ile manyan. Ay. Enemy UAV is online. Chalo money. Ngolasi, ngolasi. Oi. Yeah, bye, man. Enemy UAV overhead. Hey, fuck you. Nga pa yaut na, load it. Nga pa yaut money, nga pa follow. Friendly loadout drop on the way. Bye. Squad mates back on station. Yeah, I missed it. Ay, ya, my. Nga check ta ghost in fototo ini, fototo, fototo na yung kuya lasr. Nga na patatat la. Na som na control, loot control, loot control, loot control, why inside? Control, control. Ay, palang, palang. Angan, bakat plan na ke. Third party yun, bakat. Break, break. Break, break, break. Ngayon, direct break, uniya na. Ay. Hey, thank you, thank you for the follow. Thank you, thank you. Really appreciate that, for real. Oh. Yeah, you ain't gonna run away, bitch. No, mwe se pa nga ke lom se singan. Ang se. Enemy UAV overhead. Sit the fuck down, bitch. Sit the fuck down. You sit the fuck down. Motherfucker. Talk so much about it. Copy, copy, copy. Yeah. Talk so good, not get it, man. Hey, mwe ke pa langi. Okay. Enemy UAV is online. Get your squad to the safe zone. Leave no one behind. Loading new mag. Enemy UAV overhead. Squad mate is redeployed. Well done. Hostile UAV in the area. Okay, okay. Kuht suwohs. No scope. Airstrike, airstrike, airstrike. Enemy dropping into the AO. El fwinkian guy. Did it myself. Ah! Off, off. Off, no, off. Almost got me. Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Off you! Switching mags. Ah, sorry, sorry, sorry. Tunnel lac. Make it count. Catch us in. Back on station. Allahu Akbar. Oh my God. Malu, malu. Yeah, yeah, God. Wee! Wee! Guys, yeah. That little one in the flash. Ay, it's funny, zombie. You buy it, man? Get alive, get alive. Your squad mate's back on station. Right there. Fire sale's over. Just this strike. That's it. I'm lying, Black Bear. Ma wuk wuk se inge. Pamoskoi. Down. Yes, you motherfucker. Switching mags. Baka te som ne ye. Na UAV lac met. Sok na UAV lac. Mwe pa nga ai sacrifice. Ai wona. Wona UAV se lom. Running UAV se pa lom. Come on, Joshua. Last chance. Well, ma se lom yan. Ei, fire. Hey, wona pa yan cover yan ya mo lagi. Tupa tulengan. Bye. Cover, cover, cover. Olisi pa. Ei, lotile. Enemy UAV is online. Tile katto, tile katto, katto. Niem Devin Kem. Tofinga le yok. Enemy UAV overhead. Ei, winki ka kem ko yok. Kem na kain som na le. Squad mates are reset. Advise you to load up now. Nge pok pa inge. In the area. Only four left. Five squads still operating. Oi, yeah. Gas is inbound. Sorry for your step. Lost eyes on the objective. Nge moul airstrike. Right here. Fuck! Oh. Angan dinki. Kill, shoot, shoot, shoot. No. Got gas moving in. Nga wo. Ay, GG, yo. Okay, what? Good job. One, two, three.